Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah dan kurnianya, dengan rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah, maka Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi kita kesempatan untuk hidup di atas muka bumi ini, dengan tujuannya ialah supaya kita dapat menambahkan amal ibadah banyak-banyak pada Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu, Allah memberi kita kesempatan untuk kita memperbanyakkan taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga setelah kita sampai waktu masanya, ajalnya, maka kita selamat, ya. Yang dimaksudkan dengan selamat itu adalah selamat di dunia dan selamat di akhirat, insya-Allah. Tak lupa juga kita ucapkan selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, Nabi kita yang amat sayang kepada umatnya, ya. Nabi kita ni, Nabi Muhammad ini adalah seorang Nabi yang tersangat sayang kepada umatnya, ya, sama ada di dunia ni dan di akhirat. Bahkan disebutkan di dalam kitab, berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di padang mahsyar pun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut, ummati, ummati. Aina ummati ya Jibril? Kata Nabi pada malaikat Jibril, mana umatku ya Jibril? Ya, sayangnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hingga kan tuan-tuan, ketika umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maksud umat tu tak lain tak bukan kita lah termasuk, kerana kita berada di akhir zaman dan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita juga berada di penghujung zaman, ya. Maka ketika di titian Siratul Mustaqim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunggu umatnya, ya, menunggu umatnya meniti Siratul Mustaqim sambil berdoa, ya Allah, selamatkanlah umatku, selamatkanlah umatku. Subhanallah, ya. Sayangnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Oleh sebab itu, perbanyakkan selawat dan ikutlah segala amalan ataupun ajaran yang telah diperintahkan oleh Nabi kita kepada kita, ya. Semoga kita selamat di dunia dan selamat di akhirat. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, seperti tazkirah yang minggu lepas, yaitu berkenaan dengan di akhir zaman ini ada satu fitnah, ya, yaitu fitnah yang paling besar sejak Allah Subhanahu wa taala menciptakan bumi ini. Tidak ada fitnah yang lebih besar daripada fitnah datangnya Al-Masih Ad-Dajjal, yang mana disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebelum kemunculan Dajjal ini, dunia ini akan diuji oleh Allah dengan kemarau panjang selama 3 tahun berturut-turut. Yaitu pada tahun pertama hujan akan kurang 1/3 dari biasa, dan pada tahun kedua hujan akan kurang 2/3 dari biasa, dan pada tahun ketiga hujan sama sekali tidak turun. Subhanallah, bermakna kemarau panjang tuan-tuan selama 3 tahun.
Umat Islam ketika itu dilanda kelaparan, ya, dan kesusahan, kekeringan, maka di saat itulah Dajjal akan muncul membawa hujan, ya. Maka daerah mana yang percaya bahawa Dajjal itu adalah Tuhan, ia akan berkata kepada awan, "Wahai awan, turunlah hujan di daerah ini." Lalu hujan pun akan turun dan bumi akan menjadi subur di daerah itu, di daerah yang mana penduduk-penduduknya mempercayai bahawa Dajjal itu adalah Tuhan mereka. Na'udzubillahi min dzalik. Manakala penduduk yang tidak percaya dengan ketuhanan Dajjal, mereka akan tetap berada dalam kelaparan, penderitaan, ya, kerana tidak ingin mengikuti Dajjal. Dan penduduk-penduduk itu adalah di antara penduduk-penduduk yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan memahami serta belajar tentang ilmu-ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah dan siapa Tuhan kita. Ya. Kerana orang yang terpedaya dengan Dajjal adalah orang yang tidak pernah mempelajari tentang ilmu tauhid, ilmu usuluddin ataupun ilmu aqaidul iman yang memberitahu kepada kita bahawa Tuhan itu tidak serupa, sangat tidak serupa dengan makhluk. Ya. Jadi Dajjal itu adalah makhluk. Bahkan Dajjal itu sebenarnya adalah golongan makhluk manusia, ya. Dajjal bukan jin, ya. Dan dia juga bukanlah makhluk selain daripada manusia. Dia adalah manusia betul-betul. Jadi coba bayangkan tuan-tuan, dengan akal kita, dengan fikiran kita, bolehkah Tuhan kita ini serupa dengan makhluk? Bahkan Dajjal itu adalah satu makhluk. Kalau orang itu beriman dan belajar ilmu tauhid, Dajjal itu mukanya hodoh. Mukanya sangat hodoh. Ya, dengan mata kanannya buta dan mata kirinya tidak buta, tetapi biji matanya itu terbonjol keluar. Itukah Tuhan? Tetapi oleh kerana manusia yang mengikuti Dajjal ini adalah terdiri daripada orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, orang kafir dan orang-orang yang munafik, ya. Orang munafik, yang sifat orang munafik ini yuzhirul Islam wa yubtilul kufra. Yuzhirul Islam wa yubtilul kufra. Mereka menzahirkan suasana Islam tetapi menyembunyikan kekufuran yang ada di hati mereka. Dan orang-orang munafik ini akan turut sama dengan Dajjal. Ketika itu tuan-tuan, kita dapat membezakan siapakah yang benar-benar beriman dan siapakah yang tidak beriman ketika munculnya Dajjal ini. Subhanallah. Oleh kerana penderitaan kaum muslimin yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana ketika itu tuan-tuan, di antara ujiannya adalah seperti mana yang saya sebut tadi, kemarau yang panjang dengan kekeringan air. Tidak ada air sekalipun, kering. Oleh kerana tidak turunnya hujan, maka tumbuh-tumbuhan banyak yang layu dan mati. Binatang-binatang ternak banyak yang mati. Akhirnya dalam keadaan kelaparan itu, datanglah ujian yang besar itu Dajjal. Maka ketika itulah, oleh kerana terlalu menderita umat manusia ketika itu, maka bila Dajjal muncul dan Dajjal mengaku dirinya sebagai Tuhan, maka ketika itu mereka akan mudah terpedaya dengan Dajjal. Kenapa? Kerana Dajjal, dia kelihatan bersama dengannya seumpama surga dan neraka, dan juga seumpama sungai air dan sungai api. Dajjal akan menggunakan kedua-duanya ini untuk menguji iman orang Islam, kerana hakikat yang sebenarnya adalah sebalik dari apa yang kelihatan itu. Ya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, ya,
Kata Nabi, sesungguhnya di kanan Dajjal itu adalah sungai air, ya, yang mengalir ataupun seumpama surga, dan di kirinya itu adalah api yang panas ataupun seumpama neraka. Maka kata Rasulullah, sesungguhnya bila kamu melihat yang demikian, masuklah kamu ke tempat api itu, kerana sesungguhnya ia bukanlah api, tetapi ia adalah keselamatan, kesenangan, kesejukan, dan juga adalah surga yang sebenarnya. Bersama dengan Dajjal itu segunung roti dan sungai air tawar. Sesungguhnya, kata Rasulullah, aku akan menyifatkan kepada kamu Dajjal itu buta matanya, yakni mata kanannya, dan dituliskan di dahinya perkataan kafir, kafara, yang dapat dibaca oleh setiap orang beriman, baik ia boleh membaca atau tidak. Maka apa yang dikatakannya surga itu sebenarnya neraka, dan apa yang dikatakannya neraka itu sebenarnya adalah surga. Ya, ini sebuah hadis, ya, hadis riwayat Nu'man bin Hamad. Jadi tuan-tuan, apa yang dikatakan surga oleh Dajjal itu sebenarnya neraka, dan apa yang dikatakan neraka bagi Dajjal itu sebenarnya surga. Subhanallah. Kemudian tulisan kafara di dahi Dajjal itu dapat dibaca oleh semua orang beriman. Ya, yang dimaksud oleh Nabi, semua orang beriman dapat melihat tulisan di dahi Dajjal itu. Semua ada orang beriman itu pandai membaca atau tidak. Kecuali yang tidak dapat melihatnya adalah orang-orang yang tidak beriman. Tuan-tuan, diriwayatkan dalam sebuah hadis bahawa Dajjal ini akan memiliki segunung roti. Ya, dalam hadis itu segunung roti. Ulama mentafsirkan roti itu adalah makanan yang banyak. Sedangkan orang-orang yang tidak percaya dengan ketuhanan Dajjal ini berada dalam kesusahan, kelaparan. Ya, orang-orang beriman yang menolak Dajjal berada dalam kesusahan dan kelaparan yang amat sangat. Kerana ketika itu berlakunya kemarau yang panjang, tumbuh-tumbuhan banyak yang musnah, binatang-binatang ternakan banyak yang mati. Lantas sahabat bertanya kepada Rasulullah tentang hal ini. Sahabat bertanya, "Fama yu'isun nas fi zalika zaman?" Kata sahabat. Ya, sahabat bertanya kepada Rasulullah. Kata sahabat, "Wahai Rasulullah, apa yang dimakan oleh orang Islam pada zaman itu, wahai Rasulullah?" Kata sahabat. Maka kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "At-tahlil wa takbir wa tasbih wa tahmid wa yujra zalika alaihim majral ta'am." Kata Nabi. Kata Nabi, sesungguhnya makanan orang beriman ketika itu, mereka akan masa kenyang dengan membaca tahlil, ya, berzikir, membaca tahlil, bertakbir, bertasbih, dan bertahmid. Jadi zikir-zikir ini menggantikan makanan, kata Nabi. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud dan Ibnu Majah. Tuan-tuan yang dikasih sekalian, makanan orang yang beriman ketika itu, ya, bukan orang Islam lah, orang beriman. Kerana ada juga orang Islam yang beriman pada Allah tetapi banyak melakukan dosa dan kurang ilmu pengetahuan tentang agama. Mereka pun tergoda, terpesona, terikut dengan Dajjal laknatullah ini. Hanya orang-orang beriman, sebenar-benar beriman saja yang dapat menolak akan kejahatan dan kedustaan Dajjal yang mengaku bahawa dia adalah Tuhan. Subhanallah. Jadi mana-mana manusia, ya, Muslim, Islam ketika itu yang mengaku bahawa Dajjal ini adalah Tuhan, kata Dajjal, "Alastu bi rabbikum?" Apakah aku ni adalah Tuhan kamu? Maka bila melihat tentang segala yang dilakukan oleh Dajjal ini, keluar biasaan yang dilakukan oleh Dajjal ini, orang-orang ketika itu merasa yang tidak
kuat imannya, yang lemah imannya akan merasakan bahawa Dajjal ini Tuhan. Maka Dajjal pun bertanya, apakah kamu tidak percaya kepadaku? Apakah kamu percaya jika aku panggil ibumu yang telah meninggal dunia, ayahmu yang telah meninggal dunia? Maka Dajjal pun membangkitkan ibu dan ayah orang itu yang tidak percaya pada ketuhanan Dajjal, supaya beriman dengan Dajjal. Kata Dajjal, apakah sekiranya aku bangunkan ibu dan ayah kamu yang telah mati itu, telah meninggal dunia itu, apakah kamu beriman kepadaku? Maka kata orang itu, ya. Na'udzubillah min zalik. Dosa orang itu. Maka ketika itu Dajjal membangunkan ibu dan ayahnya, sebiji ibu dan ayahnya. Dan ibu dan ayahnya berkata, wahai anakku, benar, inilah Tuhan kita. Yang sebenarnya tuan-tuan, yang dibangkitkan ibu dan ayah itu bukanlah ibu dan ayah, ya, orang itu yang sebenarnya tidak, tetapi syaitan telah menyerupai seperti ibu dan ayah orang itu, ya. Karena syaitan ini sudah maklum, dia dapat membaca fikiran, bahkan dia berada di dalam saluran darah manusia, dan dia dapat mengetahui isi hati manusia itu, apa yang dibayangkan oleh manusia itu. Maka berdasarkan itulah syaitan telah menyamar sebagai seolah-olah ibu dan ayah sebenarnya orang itu. Nampak tuan-tuan dahsyatnya. Jadi kalau kita di dunia ini, ya, ketika belum munculnya Dajjal ini, kita tidak mempelajari ilmu tauhid yang sebenarnya, kita tak belajar sungguh-sungguh pegangan ilmu tauhid yang sebenarnya, ya, kita tak mengenal Allah, siapa Tuhan kita, maka orang yang lemah imannya, orang yang rendah ilmunya, yang tidak belajar langsung, akan mudah dengan da'iyah dan kedustaan tipu daya Dajjal ini. Subhanallah. Tuan-tuan, sesungguhnya bila Dajjal muncul nanti, maka tidak ada satu tempat pun atau kampung pun yang tidak dapat didatangi oleh Dajjal. Semua tempat di dunia ini didapat didatangi oleh Dajjal. Ya, ketika Dajjal lahir muncul, semua tempat di dunia ini dapat didatangi oleh Dajjal. Ya, semua daerahkah, kampungkah, tamankah, semua Dajjal dapat masuki, dapat datangi, kecuali dua tempat yang suci ini saja Dajjal tak boleh masuk, yaitu Mekah dan Madinah, ya, Al-Madinatul Munawwarah dan Makkahul Mukarramah. Dua tempat ini Dajjal tak boleh masuk, kerana di setiap pintu penjuru Mekah dan Madinah itu ada para malaikat yang menjaganya. Disebut dalam hadis. Kerana disebut juga dalam hadis yang lain bahawa sahabat bertanya, wahai Rasulullah, bagaimanakah ya Rasulullah kecepatan Dajjal di atas muka bumi ini? Maka kata Rasulullah, kecepatan perjalanan Dajjal itu adalah seperti kecepatan al-ghais. Al-ghais ini adalah hujan ataupun awan yang dipukul ataupun ditiup angin yang kencang. Begitu kelajuannya. Seperti awan ataupun hujan yang ditiup oleh angin yang kencang, yang sangat kencang. Begitulah kelajuan Dajjal ini. Ini mengikut dalam hadis, ya, riwayat hadis. Hadis riwayat Imam Muslim mengatakan demikian. Jadi kata Nabi dalam hadis yang lain, tidak ada satu tempat pun atau satu daerah pun atau satu kampung pun yang tidak dapat dimasuki oleh Dajjal, melainkan dua ini saja, yaitu Mekah dan Madinah. Kalau begitu Ustaz, selamatlah, beruntunglah orang yang tinggal di Madinah dan Mekah. Belum lagi tuan-tuan, belum pasti lagi. Kerana apa? Kerana ada hadis lain yang mengatakan bahawa ketika Dajjal menghampiri Mekah ini, tempat Kaabah ini, dan Madinah ini, maka Dajjal menghentakkan kakinya, ya, menghentakkan kakinya, berlakulah satu gegaran yang kuat, satu gempa yang kuat, menyebabkan orang yang dalam Mekah itu, dalam Madinah itu keluar. Maka tertapislah, keluarlah golongan yang pertama, yaitu golongan orang-orang munafik, terkeluar daripada
Mekah dan Madinah. Kemudian berlaku lagi hentakan kaki Dajjal yang kuat seperti gempa bumi yang dahsyat, maka terkeluar lagilah orang-orang yang fasik. Dan begitulah gegaran yang ketiga, terkeluar lagilah orang-orang yang fasik dan munafik itu. Hingga kan orang yang berada di dalam Mekah, orang yang berada di Mekah dan Madinah itu adalah orang-orang yang betul-betul beriman, muslim haqqan, muslim yang sejati sahaja, ya, yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak dapat diganggu gugat imannya oleh apapun, ya. Maka orang-orang yang berada di Madinah dan di Mekah yang terdiri daripada orang fasik dan orang munafik akan juga tertapis. Subhanallah, ya. Jadi kalau kita nak tahu siapakah yang tergolong dalam orang fasik dan munafik yang berada di Mekah dan di Madinah ketika itu, maka mereka yang terkeluar daripada Mekah dan Madinah ketika berlaku gegaran hasil daripada hentakan kaki Dajjal itu, maka itulah orang-orang yang fasik dan munafik. Subhanallah, ya. Tidak semestinya orang yang berada di Madinah dan Mekah itu selamat, kecuali orang-orang benar-benar beriman, iman yang hak, iman haqqan, iman yang padu, yang sangat-sangat kuat sahaja yang selamat dari gangguan, ujian, fitnah Dajjal. Ya. Di antara dahsyatnya Dajjal ini tuan-tuan, di antara dahsyatnya ujian Dajjal ini tuan-tuan ialah kata Nabi dalam hadis riwayat Imam Ahmad mengatakan, di kiri kanan Dajjal itu ada dua orang malaikat, ya. Dua orang malaikat ini pula kata Nabi menyerupai seorang manusia, ya, yang mana menyerupai seperti seorang wajah, seperti wajah para nabi. Hingga kan Nabi kata, kalau Nabi boleh sebut nama Rasulullah, boleh sebut nama Nabi itu dan nama keluarga Nabi itu yang berada di sebelah kanan dan kiri Dajjal itu adalah malaikat, dua orang malaikat, ya, dua orang malaikat yang menyerupai seperti wajah Nabi, para Nabi. Ini adalah juga di antara ujian kepada manusia. Sebab itu dikatakan tidak ada fitnah yang paling besar melainkan fitnah Dajjal ini, ya. Kerana ketika Dajjal bertemu dengan orang ramai, ketika Dajjal bertemu dengan manusia semuanya, orang ramai, maka Dajjal pun berkata, Alastu birabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu? Kata Dajjal, bukankah aku dapat menghidupkan dan mematikan? Ini kata Dajjal. Lalu jawab salah seorang malaikat tadi yang di kanan, dia kata, bohong kau. Salah seorang malaikat yang berkata di kanan, bohong kau. Ucapan malaikat ini yang kata bohong ini tidak dapat didengar oleh siapa? Ucapan malaikat yang bohong kau tidak dapat didengar oleh sesiapa manusia, orang ramai yang berada itu. Lalu malaikat yang mendengar ucapan malaikat yang sebelah ini berkata, benar engkau. Malaikat di kanan kata, bohong engkau. Malaikat yang berada di kiri mengatakan, benar engkau. Benar engkau itu maknanya, benarlah kata malaikat yang di kanan ini bahwa Dajjal itu bohong. Bohong engkau, kata malaikat yang sebelah kanan. Tetapi perkataan bohong engkau itu tak dapat didengari oleh manusia ketika itu, oleh orang ramai ketika itu, ya. Yang mana ketika Dajjal mengatakan, bukankah aku ini Tuhan kamu? Bukankah aku dapat menghidupkan dan mematikan? Malaikat yang sebelah kanan ini mengatakan, bohong engkau. Tapi perkataan bohong engkau itu tidak dapat didengar oleh manusia, orang ramai yang berada ketika itu. Yang mereka dengar adalah perkataan malaikat di sebelah kiri yang mengatakan, membenarkan perkataan malaikat di sebelah kanan, benar engkau. Itulah yang didengar oleh manusia dan orang ramai ketika itu. Menyebabkan mereka bertambah yakin, menyebabkan orang ramai bertambah yakin dan percaya bahawa Dajjal ini adalah Tuhan mereka. Subhanallah. Na'udzubillahi min zalik. Ini disebut dalam hadis, ya, riwayat Imam Ahmad. Maka ketika itu mengelirukan umat manusia, terutama mengelirukan kaum muslimin, orang Islam ketika itu, kerana mereka menganggap bahawa
Malaikat yang di sebelah kiri itu telah membenarkan perkataan Dajjal, yang mana Dajjal ini mengatakan, aku Tuhan kamu. Subhanallah. Sedangkan kalau kita belajar ilmu tauhid, Allah itu, Tuhan kita Allah tidak serupa dengan makhluk. Jadi Dajjal ini makhlukah? Bukan makhluk. Bahkan berkaki dua pula, bertangan pula, berdaging pula, ya, berjisim, ya, Dajjal itu berjirim, berat, berbentuk, ada mulut, ada hidung, cuma matanya tak cantik, matanya cacat. Jadi adakah ini Tuhan? Coba kita pikirkan. Tapi oleh kerana muslimin ketika itu kurang imannya, lemah imannya disebabkan mereka tidak belajar ilmu agama, ilmu tauhid, ya, ilmu usuluddin yang paling penting ini, ilmu mengenai Allah, maka mereka tergoda kerana kemiskinan dan penderitaan itu. Subhanallah. Kata para ulama, barang siapa yang telah murtad, kafir disebabkan percaya pada Dajjal, maka tiada harapan untuk dia kembali bertobat masuk Islam semula. Bermakna kalau dia kafir disebabkan percaya pada Dajjal, maka dia akan kafir selama-lamanya. Na'udzubillahi min zalik, ya. Kafir selama-lama maknanya di akhirat besok, ya, masuk neraka kekal abadi abadan selama-lamanya. Na'udzubillahi min zalik. Tuan-tuan, ingatkan, masuk neraka ni senang ke tuan-tuan? Ingatkan, masuk neraka ni subhanallah, tak boleh ceritakan. Betapa azabnya, betapa seksanya, ya, azab neraka ini. Subhanallah. Ya, saya telah ceritakan tentang bab azab neraka dalam tazkirah yang lepas. Subhanallah, ya. Jadi kawallah iman kita. Bahkan Dajjal itu dibantu pula kedudukannya oleh syaitan. Syaitan-syaitan juga bersungguh-sungguh untuk membantu menjayakan program kesesatan Dajjal ini. Kerana bagi syaitan inilah peluang dia untuk menyesatkan anak Adam, menyesatkan anak cucu, menyesatkan anak cucu Adam, untuk temannya masuk dalam jurang api neraka. Na'udzubillahi min zalik. Subhanallah, tuan-tuan, para penonton yang dikasihi sekalian. Sebenarnya kalau kita nak ceritakan bab dahsyatnya fitnah Dajjal ini, memang banyak, ya. Memang banyak. Bahkan sejam, 2 jam pun tidak cukup, ya. Sehari semalam kemungkinan cukup masa. Jadi kita ringkaskanlah, ya. Kita ringkaskan sebagai penutup kepada tazkirah ini. Apakah cara supaya kita selamat dari fitnah Dajjal ini, ya? Kita telah ceritakan tentang kejahatan, ya, pendustaan, kekejaman Dajjal ini. Apakah solusinya ataupun apakah caranya supaya kita selamat dari fitnah Dajjal ini? Sebenarnya ada banyak cara untuk kita selamat daripada fitnah Al-Masih Ad-Dajjal laknatullah ini. Tapi yang sempat saya berikan ini dengan izin Allah SWT, ada 4 cara sahaja. InsyaAllah dengan izin Allah SWT, kalau kita amalkan sungguh-sungguh, kita akan selamat daripada fitnah Dajjal laknatullah ini. Yang pertama, tuan-tuan, kita hendaklah memahami bahawa Dajjal itu adalah pendusta dan pembohong, serta mempunyai beberapa kelemahan yang jelas sekali. Bahkan ketika Dajjal muncul, hendaklah kita suami-suami, ya, terutamanya suami-suami, hendaklah melarang anak dan istrinya daripada keluar mendatangi Dajjal, ya. Hendaklah larang, kerana kita nak selamatkan keluarga kita, anak dan isteri kita. Sebab itu kata Nabi, ikatlah, ya, ikatlah anak dan isteri kamu, ya, supaya dia tidak dapat keluar menjumpai Dajjal, supaya tidak dapat datang menemui Dajjal, kerana tidak ada orang yang terlepas dari fitnah Dajjal setelah menjumpainya. Ini yang ketiga. Yang keempat, tuan-tuan, para penonton yang dikasih sekalian, seperti mana yang telah kita terangkan sebelum ini, hendaklah kita membaca, mengamalkan dan menghafal 10 ayat pertama daripada surah Al-Kahfi dan 10 ayat terakhir
daripada surah Al-Kahfi, ya. Kerana disebutkan dalam hadis Nabi, ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis yang sahih riwayat Imam Muslim. Kata Nabi, "Waman hafiza asra ayatin min awwali suratil Kahfi ausima minad dajjal wa fi riwayah min akhiril Kahfi." Ya. Ini riwayat Imam Muslim. Kata Nabi, barang siapa yang hafal 10 ayat dari awal surah Al-Kahfi, ia akan terpelihara dari fitnah dajjal. Dan dalam satu riwayat yang lain, barang siapa yang hafal 10 ayat terakhir daripada suratul Kahfi pun selamat insya-Allah daripada fitnah dajjal. Ini hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, itulah di antara kedahsyatan, ya, kedahsyatan fitnah dajjal, ya. Yang dajjal ini adalah pembohong besar, pendusta besar, dan dia merosakkan akidah, terutama akidah umat Islam di akhir zaman. Dajjal tidak akan susah, Dajjal tidak akan lakukan kepada orang-orang yang bukan Islam seperti orang kafir, karena Dajjal dah tahu orang kafir ini tidak ada masalah baginya, tetap mengikutinya. Tapi yang menjadi musuh Dajjal adalah orang-orang Islam yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Orang-orang Islam yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala inilah yang akan menentang Dajjal, ya. Moga-moga kita termasuk di antara orang-orang Islam yang beriman yang memusuhi Dajjal dan menentang Dajjal di akhir zaman, dengan dibantu oleh dua orang kekasih Allah, ya, untuk mempertahankan diri kita dari fitnah Dajjal dan seterusnya membunuh Dajjal. Yaitu yang pertama, datangnya ataupun lahirnya Imam Al-Mahdi, dan yang kedua, turunnya Nabi Isa alaihissalam, ya. Nabi Isa alaihissalam ini akan dibantu oleh Imam Mahdi untuk membunuh dan menghapuskan Dajjal laknatullah di akhir zaman ini. InsyaAllah, ya, di kesempatan yang lain, di siri-siri tazkir yang lain, kita akan menceritakan insyaAllah dengan izin Allah, ya, setakat yang termampu oleh saya akan kita ceritakan bagaimanakah peristiwa kedatangan Imam Mahdi dan bagaimanakah peristiwa kedatangan Nabi Isa alaihissalam dan seterusnya, membunuh Dajjal dan membunuh orang-orang Yahudi, ya. Cukup setakat itu tazkirah kita pada kali ini. Sekali lagi saya mohon ampun dan maaf sekiranya cara penyampaian saya tidak betul dan banyak kesilapan, ya, dan banyak kekurangan. Saya memohon ampun dan maaf, kerana yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang salah dan silap itu adalah datang daripada hawa nafsu saya yang lemah, yang daif ini. Ampun maaf. Aqulu qawli hada wa astaghfirullahi wa lakum lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.